Etina mia mitano mangonde mbulo koliloba na mwaba na milalo. Boma jese le pete. Mboti isangio manyolo wenge pete bobasu bamala londe milongi mabosangi na milema mabu mambindo na itaba. Ibanjana nje itembiso boso kai wutalambo yende lombitanela manyolo na elolonge o mambo mamundi mwabwase. Ambo abona njo, ambo asawa, bon bodu, bwende bodu babwam. Motote ali mboao ala nemo atese monge atembela sim. Nga mabola masu makwansonde makusise biso ben bebekele jem di boti no wenge kambotie. Tanga oboso lapata tanga londo oboso esibe mukambilan. Ibanjana dipitali bebe na biso. Amboa seto sobotola mingumba umandabo mabo sangi disele joa manyolo masu. Mo didimbe dindena eyobam solende tikise bele badui. Dimbe ya wenge na wenge ongele kiele lungambo ango na sidime odimbambe. Amboa bonanjo senga mwendi mumako wa onjibangonya mulema. Bongo to maladi, wengidi manano wenge ititinyola su yende unyola bana basu. Bwemba bwena leme dino wenge disi mateme ute nunyola su. Ni mateme ndete nunyola babi na bamende po umbusa su. Kaneni batite batem no bwemba unyola su. Njoma su esido die, ambu ateme. Njikanya ya ilimbi andimba plano dia umbusa suwe. Mwendi mwa batete mwe kengenge mumalangwana koda mboa. Batete babodinje bawedino na ngudabu punda supe imapo. Mona monya sute pe ateme abulenje ngudao ema diele nomo. Mboa lo babedi etem ina nyola jabwele lao. Nde malangwana ibulu na iwengi yende ya bisobese. Iwengi titi ya motomo dimendende busate na msumbise ete na lalo ten. Esibe bongo, esibe maladi, dia, tanga kamotomo. Elimba di kalo ya lo babedi ema tumbele bese. Mwendi mwa sangwa onyamboa wonjamuna lo babedi ndumbaki ya maso. Mwendi mwa wenge mumalangwana. Todi wende neni, tomoto atitina tukwa nje emakabe oboloba. Mboa lo babedi ema somele bese etinya bunya ya bwam.